Disuapin Bapak Ketua ya, disuapin oleh Bapak Penasehat. Bapak disuapin, Pak. Bapak yang ulang tahun hari ini. Disuapin, oke. Dilanjutkan nanti oleh Ibu Ina Arota. Disuap ya, disuap ya, difoto dokumentasi ya. Juga. Oh, si ba gogo mo bet nia apa ya? Ah, fayagu ada let. Föna saya, föna. Böi föna göi ba tiba ya. Fayagu ege no, me no be ba gogo mo bet. Oke, kita dah. Sekali lagi. Dula nia ya. Sabar, sabar, sabar. Ifegi, arero tetukari. Eh? Böi tetukari so ya. Hasil keberhasilan nomor ba anggota yang ditentukan oleh panitia. Empat, tiga. Itu dua. Terus bilang lagi. Ya, na no awai, kami persilakan kembali. Na so zi lö hadia omasi ne tola lafuli khö panitia.